أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. Pertama-tama, marilah kita semua jangan bosan untuk menghaturkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla. Saq masih kayun, masih suke, masih rede, masih mele beng teirup sampe jelo siq mangkin niki. Bareng dait nikmat saq santer siq lueqne, sehingge ndeqne bau siq terekeng, ndeqne bau siq tecatet, ndeq tebau siq tebilang. Ruen nikmat kedemen-demenan paicen Allah Taala tipaq tiang pelungguh senamian. Lebih-lebih siq berupe nikmat sehat, keafiatan, dait nikmat kesempatan dan kesadaran. Sehingga dengan tiga pokok nikmat itu, alhamdulillah, tiang pelungguh kayun rauh karena sadar. Yang kedua, karena ada kesempatan. Yang ketiga, karena sehat. Mudah-mudahan nikmat Allah yang kita syukuri ini akan selalu ditambah oleh Allah sesuai dengan janjinya. "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Lamun tao jaq pade syukuri tampiasihang ruen nikmat-nikmat pengebengan keseno, pasti engkaq romboq basen Allah Taala. Laguq sai-sai pun juaq saq ingkari ruen nikmat keseno, maka yaq terimaq azab saq sanget siq nyakitang. Mudah-mudahan tiang pelungguh niki termasuk hamba Allah yang pandai bersyukur, bertampiasih. Oleh karena itu, mari kita layangkan, lantunkan, ucapkan, lapazkan kalimat tahmid, tande bersyukur jok Allah Taala dengan ucapan, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Mudah-mudahan Allah tamaq te jok golongan abdan syakura. Amin. Allahumma amin. Selanjutnya, selawat dan salam tengiring aturan kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saq merupakan teangkat siq Allah Taala jari datun Nabi, jari datun Rasul, jari datun anak Adam, bahkan teangkat jari rahmatan lil alamin untuk sampeang ruen agamen Allah Taala saq aran agama Islam, saq muq tekawih gamen linggihin siq tiang pelungguh, aku angken sebagai agama tiang pelungguh, yaitu agama Islam, agama yang sungguh suci, agama yang sungguh sangat mulia, agama yang paling tinggi, ndeq naraq atasan isiq agama Islam. Mudah-mudahan kita ini jadi pengikut beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari zahir sampai batin, dunia sampai akhirat, serta mudah-mudahan termasuk umat beliau yang akan mendapatkan syafaat, bantuan, pertolongan beliau kelak di kemudian hari. Amin. Allahumma amin. Mawanan nike dawek tengiring beriuk sareng sami ngaturang selawat dait salam kepada beliau, tanden tiang pelungguh niki berterima kasih dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Dane Wakil Bupati, Bapak Camat, Kepala Desa yang saya hormati, hadirin rahimakumullah. Menurut pendapat dewek tiang yang tiang terima dari beberapa ulama kita, anden araq sekeq doang manik Allah Taala teturunang leq dunie niki, terus ie tekawih, tekadu, lamun care base Sasak, tetamaq telen. Insya Allah selamet. Laguq apabile tiang pelungguh niki salaq sopoq lekan saq empat macem saq tesebut leq dalem manik Allah Taala leq satu surat niki, Ndeq to, ndeq naraq kenen tiang pelungguh niki untuk mencita-citakan suatu keinginan yang baik. Lah, apabile salaq sopoq lekan saq empat leq dalem Al-Qur'an, manik Allah Taala saq tiang maksudang kene, anden surat saq niki doang teturunang siq Neneq, ndeq sebungkun Qur'an 30 juz, laguq ie tengiring amalang, ie tengiring tamaq telen, insyaallah selamet te dunia akhirat, aman zahir dan batin. Malik ndeq naraq dengan yaq begejuh besiaq, ndeq naraq dengan saling talon atiang, ndeq naraq saling meriq. Lamun tiang pelungguh niki tamaq telen, nah, ape saq tebaosin siq Neneq leq dalem surat Al-Asri. Allah Taala bepengandike, besumpah Allah Taala, "Wal asri," demi waktu asar. Demi jelo saq karing semendaq yaq serep. Demi makhluk bila sudah diciptakan berada, pasti dia akan mati. Setiap kelahiran akan diiringi dengan kematian. Innal insana, sesungguhnya manusia apapun agamanya, apapun keturunannya, apapun jabatan dan kedudukannya, bagaimanapun alimnya, ndeq naraq lain yaq tempuh yaq dait, nah, mustin araq leq dalem diri manusia itu kerugian, pocol, bangkrut yaq dait irup leq dunie. Laguq apabile tiang pelungguh niki kayun ade saq ndeq bangkrut, ndeq rugi, ndeq pocol, silaq tetame ojok saq tekecualiang isiq Allah Taala. Illallazina amanu. Ini yang pertama. Kecuali manusia saq yaq ndeq bangkrut, saq yaq ndeq susah, nah, saq yaq ndeq menderite, yaq ndeq talon ate, yaq ndeq dendem. Amanu, yakni dengan senoq manusia no ye beriman. Beriman ojok kembe? Beriman ojok Allah Taala dait manik Allah Taala. Beriman ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dait manik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bile deduaq niki taoq tengiring betegel teguq, mbe-mbe taoq tirup, sai-sai kancan tirup, nah, dait apapun juaq yaq jari kedudukan, jabatan, pangkat, insyaallah tiang pelungguh niki ndeq tiaq gen salaq tipaq. Sengaq Nabi sampun bengandike, "Taraktu fikum amraini lan tadillu ma tamassaktum bihima, kitaballahi wa sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Aku tinggalang ojok kamu pade, basene, kene tiang pelungguh niki saq aku riq tejari umat Islam. Dua perkara, dua pusaka. Saq ndeq naq salaq tipaq, ndeq naq salaq jari ne bile ne petegen teguq-teguq leq due pusake no. Yakni manik Allah Taala, yaitu Quran. Dait manik Deside Rasulullah, sunnah Rasulullah, yaitu manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau kelampan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saran tiang pelungguh niki beriman, kadang jari berbahagia, wah keruan. Sadu ento jok Neneq, jok malaikat Neneq. Nah, rasul Neneq, kitab Neneq, jelo kiamat, untung solah, untung lengin, wah oleq Neneq. Nah, niki sadu ento jok manik Neneq, dait Rasulullah, dait Allah Taala, dait manik Allah Taala, sadu ento jok Rasulullah, dait manik Rasulullah. Ini beriman. Yang kedua, wa amilus salihat. Adeq tegaweq pegawean si solah. Solah kancen pade manusie pada umumnya, solah ojok kancen pade Islam pada khususnya, dan solah ojok alam lingkungan. Apabile tiang pelungguh niki berbuat bagus, berbuat solah ojok kance manusie walaupun lain agame, tentu ie tejari manusie saq paling bagus ie tejari. Walaupun dengan seno bukan beragama Islam, tapi dia berbuat baik terhadap sesama manusianya dan alam lingkungannya. Sengaq napi? Khairun nasi anfa'uhum linnas. Basen Nabi, paling baik, paling bagus lekan kamu pade ndeq naraq lain adalah manusie saq bergune, saq bagus, araq manpaat gune ojok kancen pade manusie. Apalagi ojok kancen pade Islam. Soal saq berbede agame kanggo. Soal saq berbede pendapat leq satu agame kanggo. Soal saq berbede organisasi dalam lain satu agama kanggo. Soal berbede keyakinan leq dalam satu agama kanggo. Ndaq ie lantaran tiang pelungguh niki ndeq saling demen. Ndaq ie lantaran ite seniq saling beriq. Nah, ie lantaran ite seniq dendem. Talon ati alias iri hati. Adeq tegaweq pegawean siq solah. Nah, mbe ie pegawean siq solah antara lain. Nah, lamun tiang pelungguh niki cingakin seremenang serioqan. Nah, keluarge sai pun juaq, dengan mbe-mbe pun juaq, saq begejuh besiaq, apalagi kancen paden Islam, wajib hukum tite senin adeq tepakor-akor. Wajib hukum tite senin adeq pesolah, adeq dameang. Ndeq tekanggo ite seniq jari pihak ketelu untuk jari tukang rong. Jari tukang tenaq ndeq saling demen. Itu nggak benar. Nah, sengaq lebih-lebih sesama Islam Allah Ta'ala wah biak bepengandike dalam Al-Quran. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum. Niki ye kadu kalimat amanu, innamal mu'minun, mukmin kadune, alias amanah, alias iman. Sengaq lamun dengan beriman, pastin Islam. Lamun dengan Islam belum tentu beriman. Kullu mu'minin muslimun, wa laisa kullu muslimin mu'minun. Setiap dengan saq beriman, pastin Islam. Belum tentu dengan Islam eno jari dengan beriman. Nah, ie pun iman tepejulu, sengaq iman seno adalah pokok. Sedangkan Islam itu adalah cabang alias bewe. Nah, sengaq dengan ndeq naq gaweq sembahyang lamun ndeq sadu, lamun ndeq beriman. Nah, ndeq naq gaweq wudu lamun ndeq beriman. Nah, ndeq naq bisoq nai meneq lamun ndeq beriman. Nah, karena beriman ampoq ne gaweq. Nah, ini kadang jari berbahagia. Sadu nentang saq aran istinja nu, istibra nu adalah perintah Allah, perintah agama, ie pun gaweq. Nah, itu salah satu. Jadi, wa amilus shalihat. Adeq tebagus ojok makhluk alam saq adat saq niki. Ya. Mukendeq tite senin ampurayan kadang jaring selapuq. Garak-garak wah beli batik baru leq peken. Munasaq, perang batik eno. Melampaq, ya, lalo jok bangket. Babas lolon banten, babas lolon baru, cobaan ke batik eno pet tu ni. Ndeqn to dempun dengan lemaq isiq. Sakiq banten eno. Sakiq lolon baru no. Lamun secara ulama tasawuf kadang jari pun senamian saq tiang tunakangan. Kendeq naq kayu, batu saq ndeq nirup masih. Lamun ndeq bait, yaq ndeq keruan taq ndeq adok, ndeq keruan toq ndeq koloq, dose mauq. Apalagi saq ayan aran kayuq anu wah taq irup. Nah, dait saq aran batu kayuq kumilit kumalat mbe jaq andan tekadang jari senamian. Lamun te berbicara secara hakikat, di sana ada Tuhan. Araq Neneq leq taoq senu endah. Nah, araq Allah Ta'ala leq taoq senu dengan dalil di dalam Al-Quran. Walillahil masyriq wal maghrib, fa ainama tuwallu fasamma wajhullah. Bagi Allah Ta'ala ndoyang peniwaqan jelo, bagi Allah Ta'ala juaq saq ndoyang penyerepan jelo. Mbe-mbe andang ye pade likat, basen Allah Ta'ala. Tun taoq naraq zat saq aran Allah. Nah, ye dasar hukum dah haram pite seniq, apalagi pade manusie. Tetaletan doang tesakitin pun namun tendeq, yaq kadu kawih ndaq ndeq keruan tan taq tebok. Ndaq keruan tan taq polak, ndaq keruan tan taq rantek. Sangkaq lamun taq lalo ngayu. Nah, assalamualaikum. Nah, ya Nabi Allah Khidir alaihissalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya Nabi Allah Ilyas alaihissalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tiang yaq badung side kayuq siq ngeme araq jari sangong gawe ibadah. Baru. Ya tengiring ngawis tiang pelungguh niki, assalamualaikum ya Nabi Allah Khidir alaihissalam. Sengaq saq ijo-ijo niki Nabi Khidir aran. Nah, kadang jari yang berbahagia. Yaq lalo ngawisang pupaq, sampi kao jaran. Semenuan juaq, aku yaq awis side pupaq. Jari impan sampi, langan kepetaqan anak jari, lang jari sangon ke gawe ibadah. Untuk pendidikan kah namanya, untuk naik haji kah namanya nanti dan lain sebagainya. Nah, ye pun ndeq kanggo paling pupaq, ndeq kanggo paling kayuq. Pade doang hukum dait te paling saq lainne. Nane paling dong tujur dengan simpan bembeq lemaq ye siq beli songkoq. Sembahyang. Ndeq terima rimaq no sembahyang si Neneq. Nah, Neneq. Sangkaq bembeq tu bedoe ye araq doang Allah Ta'ala. Ndaq bedoe nane leq kemaliq seni. Laguq nunas ke Allah Ta'ala saq araq leq kemaliq ni. Nah, saq bareng ite. Sehingga Allah Ta'ala, "Ud'ullaha." Nah, Allah Ta'ala bepenganu, "Ud'uni astajib lakum." Pade ngendeng ojok aku, mesti aku yaq kabulang kamu pade, base. Ndaq ngendeng leq batu kayuq. Ndaq ngendeng jok Ka'bah. Ni laun dengan jok Ka'bah tu gampung Begeon lalo haji. Mubah rano ke Ka'bah nu jari Neneq. Nah. Nah, ni kadang jari senamian yang berbahagia. Lamun saq aran Neneq eno zat al-wajibul wujud. Jari aran Allah, ndaq ngendeng jok lapas Allah endah. Ni kelueqan para ustaz kita ini, ni cari baraq murid. Ape jaq saq aran Neneq eno? Engkah taq ngendeng jok aran. Lamun lapas Allah no taon tetulis, taon tesedut. Nah, muye te ngendeng mangkin lain ie lintah syirik te endah no. Kafir tetipaqne. Nabi pengandike dalam hadis, "Man abadal isma dunal makna faqad kafara." Sai-sai sembah aran, ne itu lapas Allah mun sembah kafir. Nah, ni lapas-lapas Allah nun aran no. Nama? Silakan tanya kepada seluruh tuan guru yang ada di dunia. Nah, itu sebatas nama. Silakan i'rab dalam ilmu nahu. Allahu lafzul jalalati ismun lizatil wajibil wujudi. Bermula lafaz Allah seno, lafaz yang sangat agung dan mulia. Agung dan mulia lafaz Allah itu. Laguq ismun sebatas nama. Nah, nama. Nah, Sama dengan Pak Wakil Bupati atau Pak Bupati. Nah, bupati itu adalah satu nama jabatannya. Nah, lafaz Allah itu adalah nama jabatan daripada suatu zat. Nah, nama sebenarnya bupati itu siapa? Suhaili. Nah, itu nama sebenarnya. Kalau begitu, nama Allah itu apa nama sebenarnya? Silakan cari di dalam Al-Quran. Nah, jadi lafaz Allah itu adalah nama bagi zat ya al-wajibul wujud. Itu nama. Makanya saya dulu pernah bertakziah di Sikur. Siapa pun yang menyembah Allah, kafir, saya bilang. Siapa yang tidak menyembah Allah, kafir. Akhirnya empat tuan guru laporkan saya. Ah, itu Haji Sibawai itu orang salah etekat itu. Nah, panggil dia. Nah, laporkan. Dilaporkan saya ke Mahkamah Agung. Saya tantang semua tuan guru itu yang laporkan saya. Nah, harus di Mahkamah Agung kita berbicara. Saya tidak mau dengan empat tuan guru itu, hanya satu tuan guru yang sama, saya bilang. Akhirnya saya dipanggil sama DPR, ditanya oleh ketua DPR, "Kamu bilang begini di Sikur, betul? Termasuk Anda adalah orang kafir kalau sembah Allah, tapi kalau Anda kafir kalau tidak sembah Allah." Subhanallah, bingung dia ketua DPR itu saya buat. Saya minta polpelnya sama kertas, saya tuliskan lafaz Allah. Silakan baca Bapak itu. Bilang apa Allah? Apa yang Anda sembah ini? Anda kafir, saya bilang. Tapi kalau tidak Anda sembah yang namanya ini, Anda kafir, saya bilang. Betul juga ya, katanya. Beritahukan tuan guru itu, Pak, saya bilang. Akhirnya diberitahukan. Subhanallah, betul. Di dalam nahu kita katakan ismun lizatil wajibil wujud. Salah ini. Tarik dia punya laporan. Nah, andaikan jadi, kita akan tahu orang itu tidak punya tauhid sama sekali. Masih aran mempiaq jari neneq. Ndeq saq ngepen aran mempiaq jari neneq. Nah, ini hadirin hadirat yang berbahagia. Oleh karena itu, nah, saya ketemu lagi sama seorang tamatan Mekah. Nah, gitu. Di Surabaya saya ketemu. Nah, kebetulan dia itu sekarang menjadi kepala Departemen Agama jadinya. Tapi tingkat dua tempatnya. Dia bilang, "Ketuan, betul ndak kamu bilang begini-begini?" "Betul. Termasuk Anda, walaupun tamatan Mekah, Anda kafir." Saya tuduh langsung. "Loh, nanti dulu, Ketuan, kamu bilang begitu." "Yuk. Kamu bisa i'rab ndak?" saya bilang. "Nah, halo, i'rab bismillah, ayo." "Masya Allah, kita kan tamatan Mekah, Kak," katanya. "Oke, kalau kamu ndak bisa," saya bilang. Akhirnya saya i'rabkan dia. "Nama ndak lafaz Allah ini?" saya bilang. "Astagfirullah, ndak ingat saya, Ketuan." "Makanya, kamu sadar ndak?" saya bilang. Nah, itu. Akhirnya, "Kamu dapat dari mana, Ketuan?" katanya. "Saya berdapat, nah, pada Tuhan, bukan saya dapat pada manusia," saya bilang. Nah, ya. Tuh, saya sepi taoq aku jari gunung untuk ngeraos di neneq. Nah, ini hadirin hadirat berbahagia. Nabi Muhammad saja dia pergi berkhaluat di gunung, baru dia dapat, nah, wahyu dari Allah. Nabi Musa berkhaluat di Gunung Tursina, baru dia bisa berbicara dengan Allah. Bayangkan. Nah, Nabi Nuh, baru dia tidak tenggelam, dia naik di gunung. Nah, baru dia tidak ditenggelamkan perahunya. Nah, ini para hadirin hadirat yang berbahagia. Makanya gunung itu menurut ulama ahli tasawuf adalah merupakan telepon HP daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap hambanya. Nah, ini hadirin hadirat yang berbahagia. Nah, itu loh amilus salihat. Oleh karena itu, mari, lingkungan ini jangan pelungguh senamian ketahuan aran madung doang. Nah, Ketaoq te jarak saq leq dulung kayuq ne, dait leq ukep no. Menurut ahli tafsir di dalam ulama tafsir Al-Jauhari, nah, leq kayuq niki araq teparan aran hidrogen. Leq ukep niki araq teparan aran nitrogen. Lamun wah ndeq araq lolon kayuq, ukep niki mbe jaq taoq saq araq lolon kayuq, ie tenaq momot. Nah, ie tenaq teriq ujan saniki karena pendingin. Mekah biladullah, Madinah biladur Rasul. Lamun ujan sekali setahun, sengaq lolon kayuq ndeq araq. Nah, to Bali balen dengan Hindu. Nah, bayangkan, Kalimantan balen dengan Kristen. Dakaq menu, bilang jelo, bilang malem menu ujan. Kenapa? Karena hutan banyak. Nah, ni mun ndeq araq lain pegawean, jari juga kayuq doang. Ie teparan aran keturunan Batak. Nah, ie alasan siq tunu makon. Ndeq wah talut makon, pegawean haram doang tegawe. Nah, lamun mele ie alasan nane pacuan ke talut kayuq. Nah, dong meno. Engkah saya madung doang apa, rasa talut ti papu balut, talut ti alam. Tolong, kepada hadirin hadirat yang berbahagia. Yang ketiga, hadis Sayyid Senin ndeq bangkrut, watawasau bil haqqi. Nah, ade saling peringet, saling tenaq, saling iraq, ojok saq tetu. Nah, ndaq girang saling iraq mele begejo besiaq. Ndaq girang iraq mele bedemo. Lamun dengan Islam, pada hukum mengenai demo ini hukumnya haram. Haram. Cara bedemo nun haram. Rembe tesuruq? Tesuruq isiq Neneq, wajadilhum billati hiya ahsan. Nah, ade pade tukar pikiran. Nah, berdialog secara bagus. Nah, ayat saniki semakin terkuat isiq Neneq malik leq manik saq lain, wasyawirhum fil amri. Pade musyawarah, pade mupakat leq ape ruen pegawean saq lone gawe. Seperti apa yang dikatakan, disampaikan oleh Sanad, Wakil Bupati tadi. Nah, kalau dia keliru, kita dengar umpama, jangan cepat-cepat kita itu menerima. Nah, SMS dari orang, "Oh, bupati, wakil bupati kok begini caranya sekarang?" Catat SMS itu datang dari siapa. Nah, satu sudah. Nanti datang lagi SMS dari siapa? Datang, catat dia. Kalau sudah empat kali ada datang SMS, datangi bupati sama wakilnya. "Saya dapat SMS, Pak, dari sini. Katanya begini, katanya begini. Betul ndak, Pak? Kalau ndak betul, tolong, Pak." Nah, supaya disanggah. Nah, begitu. Jangan kita cepat-cepat percaya becat-becat palsu. Nah, non dia terganggu. Leq anu, sengaq lueqan tite seni nane lampaq pete, lalu pete bano peran ape, sebarang fitnah. Itu susah zaman sekarang ini. Nah, musa tetu, adeq puniange tetu. Nah, saq salaq tetetuang kate puniange salaq. Laguq nane lamun tan jelerang ruen. Nah, lamun tan jelerang ruen, baik di surat kabar maupun di layar kaca maupun di radio. Nah, ndeq naraq bae pade akuq riqne salaq. Selapuq nakuq riq kenaq doaq dakaq-dakaq nje korupsi masih kenaq. Kenaq nentan korupsi. Nah, ini yang kita herankan. Dong saq mule, lamun tetu-tetu ite seniq nane jari panjak Neneq saq tetu, dait yaq temuni tetu, yaq tegaweq pegawean siq tetu. Nah, tentu adeq tebase dadi tenginiq gamaq gamen, entan saq tebaosin siq Allah Taala, saq baruq watawasau bil haq. Nah. Manik Allah Taala teperjelas malik siq manik Nabi. Nah, qulil haq walau kana murran. Adeq muni gamaq saq tetu walaupun pait. Nah, ye pun tesuruq di lain ayat, qulu qaulan sadida. Adeq pade muni gamaq kamu pade, hai dengan saq beriman, dengan saq Islam, akan uni saq polos, uni siq jujur, uni siq tetu. Lamun ye muni siq tetu, muni siq jujur, saq polos, yuslih lakum a'malakum. Mustin tepesolah pegawean kamu pade, wa yaghfir lakum dzunubakum, dait teampunang ruen dose banden kamu pade. Silaq lamun taq ngiring jabarang manik Allah Taala saq sekeq niki, surat Al-Asri niki, sebungkul Al-Qur'an. Dait selapuq manik Nabi bis sentame leq dalem surat Al-Asri niki. Nah, ye bocah matur oneq. Andin ndeq araq 30 juz Al-Qur'an, ndeq naraq 144 surat, hanya sesurat dan teturunang wal asri niki doang, cukup tengiring amalan. Insya Allah selamet ke dunia ke akhirat. Yang keempat, watawasau bis sabri. Adeq berwasiat, berpesen, saling eraq, saling tenaq. Ojo secare jok saq tetu, secare sabar. Sabar, entan tengajahang. Sabar, entan betenaq. Sabar, entan tegawe sembahyang. Sabar, entan tedait musibah. Sabar, tesakiti siq pade manusie. Sabar, tedait irup jeleng. Nah. Ye ampun sabar nu empat macem base Nabi. Mangkin tejelasang sabar nu malik siq Nabi. Nah, as-sabru ala arba'ati aujuhin. Bermula sabar senun terdiri atas empat wajah. Pertama, sabrun alal faraidi. Pertama, sabar gawe entan saq tebagi siq Neneq. Nah, saq tewajibang siq Neneq, teperduang siq Neneq, seperti sembahyang, zakat, puase, haji. Nah, dan dua kalimat syahadah. Niki wajib. Bagian ndeq kanggo ndeq gawe. Nah, yang kedua, sabrun alal musibah. Sabar tempuh sengkale. Nah. Nah, taun saq dateng niki lueq sengkale bae tempuh dait. Adeq tao-tao sabar. Nah, lueq segale macem penyakit tetempuh dait leq taun saq dateng niki. Nah, Masya Allah. Keributan di mana-mana akan terjadi. Nah, ya tedait. Lamun ndeq tao sabar. Laguq lamun sabar, ya insya Allah. Nah, ini. Lebih-lebih lemaq leq taun 2012. Tun jari tempuh siq teparan aran cilaka 12. Nah, di dunia ini akan banyak kiamat kecil. Nah, banyak akan terjadi kiamat kecil. Nah, di sana, kadang jadi berbahagia. Makin lueq macem penyakit lowong, lueq penyakit taletan, lueq penyakit manusie. Nah, untuk taun saq dateng niki. Nah, kadang jadi berbahagia. Dait lueq leq taun saq dateng 2011 niki. Nah, ye potan kiring ngiraq waspada. Adeq ngiring tiang pelungguh niki girang beronde. Nah, sengaq ye lueq leq taun 2011 niki. Nah, maling, perampok, kebegal, nyamon, penyamon. Nah, banyak untuk taun 2011 niki. Nah, niki kadang jadi berbahagia. Apik-apik. Nah, adeq sabar-sabar. Ndaq gajah sumpah senaq siq dengan, ndaq gajah tebok siq dengan, tejagur tedoq doang. Ndaq sili. Lamun mele turut Nabi Muhammad. Yang ketiga, sabrun ala azan nasi. Yang ketiga, sabar tesakitin isiq pade manusie. Apalagi kance pade Islam. Lain agame doang sakitin, nini ngelawan. Tedoq wah. Nah, Nabi coba silaq. Teketuan selapuq tuan guru saq araq leq Lombok. Dait ulama saq araq leq 10 leq Jawe. Uwah meriq dengan kafir lain saq sakitin. Nah, uwah meriq dengan kafir saq meriq. Nah, uwah meriq dengan kafir saya mate, ndeq uwah. Nah, mbin tepelento, mbin tepelewas, mbin tetunggang. Nabi ndeq uwah sili ndeq meriq. Nah, ni muite jantan tejari dengan Islam, jari pengikut Nabi, de mendeq pade calon bupati mempilih mun tipaq pade saling meriq. Nah, ie teparan aran Islam kelompok no, ndeq kelompok Islam. Wajib kesadar. Ini tolong. Dan yang terakhir, kadang jadi yang berbahagia, nah, adalah as-sabru alal faqri, sabar irup jeleng. Masya Allah. Laguq ndaq rabai pade sabar irup jeleng. Demen aran jeleng mun tipaq pade mele, nape aran no, nyopet. Demen jeleng mele pade maling. Mele ngerampok. Ndeq teman sabar jari neno. Nah, Nabi Muhammad jaq jelengan sini aja seng ndeq naraq. Tebandingan tilu belike. Nah, subhanallah. Nabi tiang pelungguh wah ndeq bekelor sangke telu jelo telu malem. Nyangken banten batu leq tiang. Nah, batu araq telu. Nah, ye kulun batu kocek-kocek bireng no. Nah, demen baca ye kulhu. Pade telu kali, telu kali pun lepas leq tiang sabuk kesi. Nah, selendang, si sorban, si sabuk. Nah, demen telu jelo bu mauq ruti. Baruq naq kelor dateng dengan wah ndeq mangan telu jelo, pituq jelo, tutuq malem. Lah, lapahan ye siq aku bace. Burung kelor beng ke. Nah, oleh karena itu saya minta kepada keluarga di sini, setiap pelungguh senamian akan mengadakan ritualkah namanya, ya, side tasakurkan nah namanya di kemaliq niki. Nah, benar. Nah, jangan pelungguh senamian, nah, lupa tambahkan dengan kegiatan yang bermanfaat. Yang pertama, kalau bisa, adakan penghitanan secara massal di tempat ini. Yang kedua, adakan santunan anak yatim piatu dan fakir miskin dan orang jompo di tempat acara, di tempat ini. Nah, yang ketiga, adakan namanya ngurisang seperti yang tadi. Nah, sudah itu adakan namanya zikir dan doa. Nah, insya Allah. Bang meno, ada sekendeq tite seni, nah. Nah, ini kau, lu borok. Laguq anak-anak fakir miskin, anak yatim piatu, jari care pule rumuran. Nah, ye jari temue, netun satu saton. Nah, mun ye suruq nunas jok Allah Taala. Ane tak surat tunas ujan. Nah, tunas napi juaq jok Allah Taala keamanan, kenyamanan. Nah, tunas jok Allah Taala, insya Allah. Nah, mun ite jari beramin. Dengan napi basen Deside dengan ahli hikmah? Nah, dengan fakir dan miskin niki, ye paling mandi doe. Nah, lamun tuan guru jangkah mandi doe nane, doe tuan guru lekaq soal. Napi basen Deside dengan si taoq, qawamad dunya bi arba'atin basene. Tegak, aman, sejahtera dunia niki dengan sebab empat. Pertama, bi ilmil ulama. Ilmunya para ulama. Lamun ulama ndeq gaweq entan saq ngajahang, entan saq pidato ceramah, tunggu masa hancurnya. Nah, ini, engkah saq taon tesuruq dengan gawe pegawean solah, laguq ite lupaq. Taman cocok manik neneq. Nah, malah saya dengar informasi kemarin-marin itu. Lah gawe doang, saq penting jangan sirik kuning. Yang haram jagian halal jagi, pokok yang penting kita itu menang. Itu tuan guru bilang begitu. Nah, coba bayangkan. Nah, saq penting ndeq sirik. Nah, laguq nie mangkin sembahyang neneq, ini apa sirik jari? Nah, ini tolong dah. Mari. Nah, ulama mari dia harus amalkan ilmunya. Ndeq kanggo ulama saling meriq kance ulama, ndeq kanggo. Nie harus menjadi bukti ojok masyarakat, jok jamaah. Mai pade pato-pato kanak ni taoq, ditane aku. Kumpulan selapuq tuan guru, mai. Nah, terus ite saq jari murid neneq, guru tejaq laju, guru dengah jaq mutu ade. Silaq. Pade soal mantap berayen kite ni, soal berayen te jaq nane ne, jaq lawoq siq lawoq siq demen gitaq. Ngaros siq ngaros siq demen gitaq. Lamun berayen, lamun berayen dengan jaq demen gitaq. Nah, kance bepupur, bekincu, becelaq. Nah, sengaq berayen dengan. Meno. Nah, ka meno sai paling solah berayen leq di dunie. Unin te saq ngiking beraye, sino paling solah. Unin tite. No, saq sekian, no, sai paling solah beraye. Aku unin nie. Hah? Uli lamun ndeq mele, jaq kan ndeq baik. Si mele dua yang paling baik. Begitu pula masalah pemilihan. Maraq sebaos sanak saq oneq sampunan, ye lantaran tiaq pade ndeq saling rumuq rasan, yaq ndeq saling sapaq, yaq ndeq saling demen. Ni tolong. Nah, ini. Yang kedua, pun teguq dunie niki bi adlil umara, adilnya para pemerintah. Nah, makanya saya pernah berikan nasihat kepada adik Tuan Guru Haji Suhaili, jadi bupati, jangan sekali-kali namanya dendam. Demene tepilih isiq kepala bagian eno, laguq ie ceket ngatur, mun teteh dengan, mun petaek jari kepala bagian saq baru, laguq ndaraq entan tao. Nah, sama ente dek, "Iza wusidal amru ila ghairi ahliha fantasiru sa'atat talab." Baca Nabi, kalau menyerahkan suatu urusan kepada orang yang bukan ahlinya, tunggu masa hancurnya. Nah, mbe taruhan pendidikan Lombok Tengah, wiq garis kecek yang lebur hancur. Nah, aran saq jari dat pendidikan dengan saq ndeq tao. Nah, ini bayangkan, ndaq meno ya tentang. Nah, Masya Allah, kena jadi berbahagia. Nah, mari kita serahkan kepada ahlinya. Yang ketiga adalah bisakhawatil agniya, loman orang kaya. Adeq saq lome gamaq dengan saq sugih. Laguq dengan saq sugih, leq berike ni pengiriq, Masya Allah. Sejute jari 2 jute, entan tegetih pade pelapaq kepeng. Ane kepale ne keleleq ne, sayang benden tian. Ndaq bae harepan entanan lemaq lat. Apabile yaq bau seperti sifat orang-orang di Jawa, lorong Lombok niki insya Allah akan meletus Gunung Rinjani. Habis tiang pelungguh senamian. Nah, ya silakan cari hadisnya. Nah, boyaq hadis kata jari berbahagia. Ape sebab nampun gunung nape tu meletus? Munane biraq-iraq meletus. Nah, nane kadu timur lain Bromo tipaq. Lemaq timuan lain tipaq Gunung Agung, Boyolali. Lemaq timuan lain Gunung Rinjani kali. Nah, oleh karena itu, kalau ada hadirin hadirat yang berbahagia, saq penganak kepeng dan pade berutang, perutangan kepeng, tolong hentikan. Lamun mele selamet. Yo, leq Jawe tie, perembenge pengerek-ngerek leq Sidoarjo no. Ye, taun saq betukahan senine berlangsungan di sapi. Yo. Nah, cuma segala tahu, insya Allah masih ke ketahuan situasi Jawe jaq. Nah. Ya Allah. Rekeng. Ape ne debaran no? Dunie ne rekeng. Tame leq TV, coba ne. Taun tame leq TV? Taun. Nah, mite nane tame leq TV, taun, ndeq taun. Maka ndeq taun tame dunie leq atene. Maka kalah siq pian manusie. Allahu Akbar. Nah, ma kadzabal fuadu ma ra'a, afatumarunahu ala ma yara. Ma kadzabal fuadu ma ra'a, ndeq lekaq ate ape saq menggitaq. Nah, afatumarunahu ala ma yara, apakah kamu ragu-ragukan apa yang dilihat oleh hati? Laguq ite lueqan tendeq tuah bekace jok aten. Tengkulan tebekace jok cermin. Nah, Coba hati ini kosongkan. Isi dengan Allah. Allah itu wallahu bikulli syai'in muhit. Allah SWT meliputi sesuatu. Insya Allah ati seni, mbe taoqn terjadi itu dan ini dia akan tahu. Hatta apa yang terpendam di tanah yang tujuh lapis pun juga dia tahu. Itu hati. Nah, karena jadi berbahagia. Nah, silaq yang terakhir. Nah, bida'watil fuqara, jari dait doe dengan-dengan jeleng. Laguq nane dengan jeleng, ndeq nonda bedoe, cinta getih lalu maling. Hah? Ya ini aman dunia ni. Coba te bedoe. Sembahyang hajat ape mele, kaji ican gamaq kaji usahe, ade saq kenantang kirup. Baru araq dateng leq Lombok Tengah, oleq nendah. Oleq bagian, ape naran, Timuq Kuripan. Kembe Bapak, nunik kene. Hei, wah, berusahe laguq berutang, kulit utang. Nah, ie tande dengan tetunah siq Neneq. Nah, papa saq susah doang, tapi te dengan endi bahas niken. Papa saq molah je, ndeq samen mele doang rapet dengan niken. Takut te ndeq gin lau niken. Lebih-lebih apa panitia masjid takut sumbangan niken. Nah, papa saq ndeq araq jari rugi jaye, no selapuq dengan me baraq. Bupati doang kadang-kadang baraq, oke. Lebih-lebih saq talet makone. Nah, papan rugi jaye, Pak Bupati rugi kita ini, tolong bagaimana caranya? Nah, papan rugi betaletan, pare rugi Pak Bupati, bagaimana caranya pada beras dimurahkan? Bapak saq mauq jaq bejekat-jekat ndeq nuah. Nah, oleh karena itu saya minta tolong kepada Wakil Pak Bupati. Nah, supaya kita betul-betul menjalankan perintah Allah, bentukkanlah amil di setiap desa itu untuk amil zakat. Sesuai dengan Al-Quran. Nah, anu wah pada bejekat atau ndeq? Nah, dia main anu nang begambar rupan tebangket-tebangket tunjuan baq gaban siq jari biaya dari mako. Lawan kepeng tejekatan, goyo nawa inget bejekat. Ye, ampe terujiang siq Neneq leq mako ni. Ndeq wah jekatan siq talet mako. Ha ni. Ndeq tuaq malam duit mako ne mesaq betalet ne ndeq lueq laloq mese ini jaq ndeq ke betaletan julu nike ne. Wah, aran dipati keliling delo, bunyi nane mujereh. Ane kembe. Nah, sangkaq nane, apikan tane ngarong ale. Nah, ade boyaq jelo jam menit detik sesolah ade sandi tedai siq penyakit. Dait boyaq ke bibit unggul. Nah, made jaga elawang endah ndeq nguasa kaki peyawa ate. Nah, lebih baik pelihara daripada mengobati. Mencegah daripada mengobati. Pada ndeq tite nane ni. Wong saq sakit tu pada beroat. Coba masih saq sehat. Inem-ineman ape aran saq pait-pait no. Nah, piaq ngeriq ni papan saq sakit bun tipaq. Pelai tipaq ganti. Dateng tu ganti ndeq tekawaq pelai tipaq peraye. Dateng peraye ndeq tekawaq, ie pelai jok Mataram, ie dateng Kumbung mepelot. Aneh kan deh? Nah, mbe linet pelai sangkaq lebih bagus. Ndeq basen nunaq, ndeq basen kesehatan, ndeq manje mantri ni, basen Nabi. Lebih bagus menjaga kesehatan daripada berobat. Nah, lebih baik memelihara tanaman daripada kita akan mengobati tanaman. Pelihara, jaga, kene. Nah, angkaq lemaq demen mulai bekembang bebuaq paren, mulai ke nyemprot. Nah, awis kupas saleq bangket, tunuq ade sangkaq dateng ape-ape tu. Lamun ambu pendet dan ndeq rapet endah. Dong meno. Ade sandaq dateng tu penyakit lamun wah dateng tu siq teparan aran kenango, ulet, lorong ape semprot gedet kenete, kan? Undang ke selapun terus. Nah, araq leq Jerowaru, aran Amaq Suhar, masih ni pampunan. Nah, Nah, kalau banget gati sebab kenangut ie. Nah, ampun nyemprot. Maraq malum biang datengi si Epi. Coba kene sugun kamu endah, adeq kamu memati uni tekene. Nah, ape mula dong wah sugun, mumbeh kene tombol cerite. Sam selep tenduk. Nah, bekar waru kan nonton. Sayang bekar waru nonton sugun jok bangket kan. Nah, ndendo tele. Kenango setia entan tepetriang si neneq maraq-maraq kebeleq banyu. Entan tepetri mu sugun mambu, mu palem tebengan ni. Untung tetusul si anak kan. Semua tedai. Nah ini, ye bukan ndaq gawe. Selapuq saq tepiaq si neneq nu beduin malaikat. Beduin pengarat caren kite. Nah, mantang bawi saq aran malaikat ni. Nah, bawi. Godek, beduin malaikat. Nah, karo karan malaikat ni. Nah, namun tetendeng ya bagus-bagus ya malaikat Allah. Karuik kan. Mu jauh-jauh, ni ngarat ni, ndeq ke ngarat, jauh ketih, ni kene. Bagus-bagus. Solah-solah, ndak kan, insyaallah. Ni laguq ndeq putas sedengan. Lamun ndeq jaring. La ilaha illallah. Meno kayen masih maling. Lamun puniq kasar ndeq keruan. Tundangan maling, maling kelompok engke. Lamun muni solah aja silaq semeton niki jok ngupi ngaul. Kene. Solah-solah tan bagus. Ape saq mele silaq. Nah, saq bau ka anu, nodong meno. Uli lilin, seno terus, tie jamaah ape bae uning kene batur baraq batur, kah, bigai tie jauh ni. Nah, angkat tiang tu mesaq berepok muslim sisi tau. Nah, lauq tiang, dayun tiang, langan dengan petek sampi tekau. Nah, bembek ya tiang tu, ndeq mesin, ndeq TV, kejandi apa, ndok tem. Keruik kerambit, nane malem Jumat, nah, rawat dengan tu tepi. Nah, kali malaikat doang, ndeq neneq tu, ndeq kembe. Nah, ini para hadirin hadirat yang berbahagia. Oleh karena nika disabar, nggih. Nah, dan selanjut, kada hadirin hadirat berbahagia. Nah, meno. Adeq kite ni mbe-mbe taoq tenunas, adeq nunas jok Allah Taala. Soal taoq senu jaq kanggo doang. Soal taoq. Nah, laguq tipaq tengendeng jaq adeq Allah Taala. Dong meno, nggih? Ndaq bae ya. Leq taoq senu tu ndaq nunas, jaq nama sirik tu jari. Pade jari dengan Hindu. Nah, mun sekedar ini ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah.